Sebelum tuh kami buka, jawablah salam tando riba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik-baik, Bapak rombongan yang dari Padang, Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, masyarakat curang banyaknya. Ete indah kasabui namo, gadangan indah bau kala, samu basah bak manjimbul, samu biru bak membelau, tapi samantang koba itu, jangan galau pasti baik gawa, patui di ujung kok dipanggang, patui di tengah kok ditapi, disusun jari nan 10, ampun jemaah nak dibari, yo budo. Lapane kami dewa bansi duduk berabak di pamatang. Lapane kami di mananti ba'a sabar dalam datang. Ya jamba banyak bayi yang kabalerong anak nagari. Yo bundo. Mangko dibakar kumayan putih, asok mandulang ka udaro. Lape ke langit tujuan tinggi, tando dia malai pacah, tando kasui lagi ke sampai, yo bundo. Ni bundo nak mau jawab dia apa bukanlah talang nan dibalang tasabui awa talang hijau, sia-sia tabang marau, marau lalu masuk padi, padi na urang koto tuo. Barakai gigi pemerintah daerah itu kini alam mekar 90-an nagari alang gasanang hati itu yo budo simpang ampe labu wasilang sasilang jalan kaki nali jaso Pak Bupati jo Bapak Wakil Bupati indah kahilang antah kola puak lantai basi yo budo. Urang Padang maluli banang dikumpa dilipek lalu kacarano jiko digantang namanya panjang elo dikumpa naknyo singke sakada kapaguno yo bari aman mau ya tabui dioya dianjuangan burak baturak kain baredo nantakana lah bundo sabui nantainge Allah basampaikan pulang maklum pada kita nan basamo yo bundo baca gunung pasaman panjang 7 di pelalu panjang 5 bukan tanaman hendak tumbuh salah takui bundo hendak nama menari Pantul Pak Bupati juga bilang di pagalan diam dia lalu kagalagai bundo membilang sadona dape kok nanti nggak tuyu tuarang nan pandai yo bundo angin barai kelopang barai dibori barai mau tari kok iyo pantai bundo bari barai agak waktu kayu mati bayang balik udo, kungge berapa tapang kakumbuah tibo di kumbuah mamakan padi, tumbuh rabah tidawan tumbuh itu te pucua kayu mati. Durian pala riunaun, sularonyo jatuh masuk tadi. Kok asik gitu babalehan pantun bilong tekanaya naik tengah laman dikait dengan kaki jangan Ibu-ibu silakan sebelah dari kami Malamnya segitu lalu yang dari kami sudahi. Ibu-ibu pindah ke kanan kiri ke kanan kami ini ibu silakan Sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kepada seluruh tamu undangan dipersilakan masuk. Kalerong anak nagari. Kasih jalan ibu-ibu yang berada di tengah, ibu-ibu doa